Sia aw, Korin masa lian 11na sunga numei lukhuh ding vai tawh kisai nong hilhcian thei ding hiam, hehpihna tawh, ci. I dotna tawh kisai in ah, a pidawte sungah zong a kilim dot mahmah thu le a diakin ah ei Zomite sungah zong a kilim buaipih mahmah thu hi in ah, hih vai tawh kisai in ah sandan nampi thum om in ah, pawlkhatte in ah Paul in Korin khuate i ngeina, tradition ngeina bangin ah lai a khak ahih manin ah ei zuih ding hi lo hi, a ci pawlkhat om hi. Pawlkhat in ah numei a sam a sau le a minthanna ding hi a, numei samsau pen ama kituam nading a a kipia ahi zawh nungsangin ah a lukhuh khuh kul nawn se hiam, a sam hi zaw lo hiam, ci-in ah a gen zong pawlkhat om hi. Pawlkhat leuleu in gupna ngahna ahi sam loh hang, Lai Siangtho in hong gen ahih teh lukhum i khuk kul hi, ci-in ah a sang zong pawlkhat om hi. Lai Siangtho tungtawnin ah i ensuk ding a, Korin masa lian 11 a neu 4na ah, thungen ahi zongin, thuhilh ahi zongin, lu a sin pasalte khempeuh in ama lu huh ahi Khazih a daisak uh hi, na na ci hi. Pasalte in thu i gen a, thu i ngetna ahi zongin ah i thuhilhnate ah lu khuh lo ding, lu sin lo ding. Lu sitna pen lem lo in ah, Khazih a daisak bek tham lo in ah a zumhuai mahmah hi, ci-in ah na na gen hi. Tua manin ah pasal lu khuh lu sin ci-in ah lukhuh genna hi a, a sam genna hi lo hi cih pen i tel masak dingin ah deih hang. Pasal sam gen hi lo in ah, a sam hi lo in ah, a lutunga a tuamna, a khuhna a gen hi zaw hi cih pen Korin masa lian 11 a neu 4na i tel dingin ah deih masa hi hang. Korin masa lian 11 a neu 5na ah, ahi hangin thungen ahi zongin, thuhilh ahi zongin, lusin lo numei khempeuh in amau lu huh ahi pasal a daisak uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh tua bang ahi uh leh sam met tawh a kibang numei ahi uh hi, na na ci leuleu hi. Pasal adingin Pasian thugenna ahi zongin ah thungetna ah lukhuhna pen zumhuai mahmah in, ahi zongin ah numeite lukhuh lo a thugenna, thungetna pen a zumhuai mahmah ahi hi, na na ci hi. Hih lai munah lusin lukhuh a genna pen Korin masa lian 11 a neu 4na a lusin cih tawh a kibang hi in ah, a sam genna hi lo in ah lusin lukhuh thu mah a genna ahi hi cih pen i tel ding kisamsa ing. Korin masa lian 11 a neu 6na ah, numei in a lu a tuam kei leh a sam met ta hen. Sam attanna, sam metna a zumhuai ahih leh a lu tuam ta hen, na na ci hi. Numei in sam metna, samtanna zumhuai ahih manin a lu khuh, a lu sin ta hen, ci hi. Hih lai-ah lukhuh, ahih kei leh lusin cih a genna pen Greek kam in ah katakalupto na na ci in ah, Greek grammar dan in ahih leh pen verb hi in ah sepkhiatna lam genna ahi hi. Numei in a neihsa a sam in amah a tuamna ding coverna pen sepna lam in ah na na kigen lo a, tua pen nature cover, ama pianpih phunga a neihsa ahi hi. Ahi zongin katakalupto cih verb in ah a gennopna in sepkhiatna genna hi a, numei in ama i pianpih a pum tungah a neihsa ahi lo, a lu ah a koih ngiatna dang a genna ahi hi. Numei in a lu a khuh pen a hihna man Pasian biakna omdan ding Paul in ah a genna ahi hi. Ahi zongin pasal adingin lusit pen hoih lo in ah, numeite ading lusin lo a om zumhuai mahmah ahihna thu kimu thei hi. Hih munte ah samvai a genna hi lo a, pasal in lusin lo ding, koi munte ah hiam cih leh biakna, thugenna, thuhilhnate ah. Ahi zongin numei in biakna vai, thugenna ahi zongin ah, thungetna, thuhilhnate ah lusit ding vai a genna hi in ah, lusin lukhuh a om ding numei in ah tua thu a genna hi a, samvai a genna hi lo hi cih pen i tel ding kisam masa hi. Korin masa lian 11 a neu 14na ah, Pasal in samsau a neih leh zumhuaina ahi ci-in leitung ngeina thu nangawn in hong hilh hi lo ahi hiam? Na na ci hi. Hih lai munah lusit vai thu a gen hi nawn lo-in ah sam tawh kisai thu a gen ahi hi. Hih pen lusin lukhuh vai genna hi lo a, pasal ading Pasian nasepna ah samsau neihna i a kilawm loh zia le a lem lohna thu a gen nuam ahi hi. Tulai Pasian nasem tampi takte, evangelist ahi zongin ah pastor kici tampi takte samsau sakin ah, khamul sau sakin ah, mukmul sau sak a om kitam mahmah in ah, Lai Siangtho in pasal samsau a koih pen zumhuai ahih lam leitung ngeina nangawn in hong hilh hi lo ahi hiam a cih pen kikhopna ah biakpiaknate munah, speaker tum dang nuam lua mahmah in ah samsau sakna cih khawng pen zumhuai mahmah a, leitung ngeina thu nangawn in hong hilh hi lo hiam na na ci liang hi. Korin ading bek ah a gen hi lo-in ah pasal Pasian nasem ah a vak ahi zong Pasian nasemte a theihhuai thu hong gen hi a, pasal pen Pasian nasepnate ah thungetna ahi zongin ah thugennate ah samsau sak lo ding, samtom sak ding cih a gen nopna ahi hi. Korin masa lian 11 a neu 15na ah, ahi hangin numei a sam a sau leh ama minthanna ahi hi. Bang hang hiam na cih uh leh numei sam in ama kituam nading ahi hi, na na ci leuleu hi. A sam pen a kituamna dingah a piak ci-in ah Korin masa lian 11 a neu 15 na na gen a, Korin masa lian 11 a neu 6na ah numei in a lu tuam ta hen ci-in ah na na gen leuleu hi. A neu 6na ah numei in a lu tuamna ding lusit ding vai a genna in ah Greek kam in ah kanakatalopto ci-in ah tua pen verb hi a, ahi zongin ah a neu 15na ah numei samsau ama kituamna hi a cih pen Greek kam in ah peribalaion ci-in ah tuamna ahi hangin ah a deihna le a khiatna pen a tuamtuak om hi cih pen i tel ding kisam hi. Korin masa lian 11 a neu 6na ah kanakatalopto cih pen sepkhiatna verb genna ahi hi. Hih in ah a om nai lo tawh khuh ngiat, ama neihsa pumpi tunga a omsa genna hi lo-in ah a om nai lo tawh a va tuamna, a va khuhna tua a gennopna hi a, ahi zongin ah a neu 15na a parabalaion cih pen Greek grammar in ah nawng hi-in ah hih pen a omsa tua a sam tawh a khuh ding genna ahi hi. Commentary pawlkhatte ah natural covering ci-in ah ama neihsa a omsa tua tawh a sam ngiat tawh a khuh ding thu a genna ahi hi. Tua manin ah khuh cih veve a neu 6na ah kanakatalopto cih a khiatna in ah a om nai lo tawh i lu i khuhna hi a, ahi zongin ah a neu 15na ah parabalaion a cih in ah nawng hi-in ah a omsa tua tawh, a omsa ama i sam tawh khuhna a gennopna ahi hi. Tua hi-in ah hih gel pen kilaisak a, a zo zawzaw i a zang ding cih bang hi lo-in ah Pasian nasepna ah pasalte ading samsau koih a lem loh bangin lu khuh lu sin a om zong etlawm lo hi ci-in ah pasalte ading hong gen a, numeite adingin ah lu khuh lu sin lu tuam a kisap mah bangin ah sam zong a sau a koih ding thu a gennopna ahi hi. Numeite adingin ah nam nih i zuih i sep ding hong hilh cih pen i tel kisam mahmah hi. A neu 15na bek mat ziau ding hi lo-in ah a neu 6na tua tawh mat khawm ding hi a, numei in ah biaknate sungah samsau sak ding, tua khit teh a lu khuh ding, bang munah thungetna ah, biakpiakna ah, thugennate ah tua paipih zia ding thu a genna hi a, tu laitakin ah UPC te in ah zong hih pen a kizang ahi hi. Tua hi-in ah i tel mahmah dingin ah pasal in ah biakna ah thungetna ahi zongin ah thugenna, thuhilhna munte ah a lu khuh lo ding, tua khit tak ciangin ah a samsau a koih lo ding. Ahi zongin ah numeite ahi a le biakna sungah thungetna ahi a, thugenna ahi a, thuhilhna ahi zongin ah biakna sungah a samsausak dingin ah a lu khuh ding. Hih pen biakna ngeina tawh kisai in ah Paul in ah a gennopna ahi hi. Korin masa lian 11 a neu 16na i et tak ciangin ah, ahi hangin mi khatpeuh in hih thu a nial nop leh kote ka hi uh a, Pasian pawlpite ahi zongin tua sim loh ngeina dang kinei lo hi, ci-in ah na na gen hi. Pawlkhatte in hih lai thu pen numei samsausak, lu khuh ding vai ngeina om lo a, a utte in ah khuh ding, a ut lote in khuh lo ding ci-in ah sim uh a, pawlpi in zong ngeina nei lo hi, ci-in ah a sim pawlkhat om hi. Korin khua mite ading bek a laikhak hi a, ei adingin ah kisam lo a ci mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah a khiatna zaw in ah hih bang hi in ah, numei lukhuh ding le samsausak ding vai a nial nuam a om a le, tu-a kong gen dan uh hi lo a dang ngeina om tuan lo hi. Pawlpi in zong nei lo hi, cihna ahi hi. Pasal samsausak loh ding vai le numei samsausak ding vai ahi zongin ah, pasal in a lu khuh lo ding le numei in a lu khuh ding cihte zongin ah, biakpiakna ah, thungetna ah, thugennate ah tua kong gen loh a dang ngeina nei kei ung. Tua bek ngeina om, a dang ngeina om tuan lo. Hih pen a ki-practice ngiat hi in ah a dang om tuan lo hi, ci-in ah a gennopna ahi hi. Tua manin ah numei in samsausak ding, lu khuh ding, tua lo a dang pawlpi in zong ngeina nei lo hi, cihna ahi hi. Tua manin ah numei in ah biakna sungah thungetna ahi a, thugenna ahihna, tuate sungah pen a samsausak ding a, a lu khuh ding, tua pen ngeina ahi hi. Tua mah bangin ah pasal in ah biakna vai-ah thugenna ahi a, thungetna ahi zongin ah, tuate ah a samtomsak ding a, sausak lo ding a, a lu zong khuh lo ding hi. Hih in ah ngeina ahi hi. Pawlkhatte in ah hih pen Korin khua ading bek a a gen hi a ci om a, ahi zongin ah Korin masa a lian 1 a neu 2na ah, Jesu Khrist tawh kipawlna hangin Pasian mi suakin, Pasian mi siangtho cihna a ngah Korin khua om Pasian pawlpite le eite Topa bek hi lo, amau Topa zong ahi Topa Jesu Khrist tungah thu a ngen mun khempeuh ah om mite tungah lai ka hong khak uh hi, na na ci hi. Hih laikhakna pen Paul in ah Korin khua mite bek target ah a khak hi zenzen lo in ah, Topa Jesu Khrist tungah thu a ngen a, mun khempeuh ah om thu um mite tunga dingin ah lai a khak ahih manin ah, Korin mite ading bek hi lo, thu um khempeuh mite ading zong ahi hi. Tua manin Paul in ah biaknate sungah pasal in ah samtomsak ding, samsausak lo ding, a lu zong sin a koih lo ding. Tua le numei in ah a samsausak in ah a lu sin ding ci-in ah biakna a i dinmun ding deihna tawh hong gen ahih manin ah, Korin ading bek hi lo in ah thu um mi khempeuh ading zong ahi hi, ci-in ah tuni in ah hih thu tua bangin ah a gen nuam i hi hi. I tankim ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen.